Nyan konser nan eu. Watée meucalonkan diri keu sibagoe anggota dewan, meuseunoh-seunoh dum asée, peugét baliho. Nyoe. Nyoe peukon. Meunan lheueh peugét konser, ka gabuek bansa Aceh. Peuteubiet statement beumacam-macam. Ka peuteubiet statement dum peuté pang nyoe pang jéh dum. Nan eu, óh lheueh konser. Ka peuteubiet statement larangan meutoh han jipeugah. Nyang sigoh lom jipeuduek konser pakon han talarang, pakon han tapeuteubiet statement. Nyoe keuh nyoe binatang dum nyang ka jak kuasa nanggroe Aceh. Bék watée lôn peurunoe salah. Na nyata nyang lôn peugah nyan. Nyata kan? Nyata nyang lôn peugah kan? Nyan eu, meunan lheueh konser. Ka peuteubiet statement beumacam-macam, meunan cit apa-apa Syam laén dum. Nyang peugah-peugah droe mujahidin. Óh lheueh konser, habéh konser mamandum ka lheueh gleh lam lapangan, ka peuteubiet statement pukoi ma geuh dum. Sigohlom jipeubuet pakon han tacegah. Nyoe keuh nyoe utak-utak dho dum watée lôn peugah. Salah. Nyata keuh nyoe. Nyan keuneuk, hana peue neuk pike nyang keu pang-pang nyoe jéh, pang jéh, pang nyoe dum, peunyakét mandum ah. Nyan neueu. Nyan watée dicalon droe nyan kan. Diék ateueh panggong, jak kunjung nyoe, jak kunjung jéh. Nyoe, nyang meunan cit, óh lheueh konser nyoe, ka peuteubiet statement raya-raya panyang, ubé-bé raya meutipék dum watée takalon bak nyan dum. Bak media keuh, peue bak medsos keuh. Hah? Macam-macam hal. Sigohlom teujadi konser pakon hana ka peuteubiet statement nyang bahwa untuk ka larang konser nyan bék teujadi di Aceh. Kureueng aja awak kah binatang keudum. Uroe-uroe Islam, sa Muharram ka tem peubuet nyan paki beubinatang akai awak kah keu Yahudi, ngon Yahudi mantong göt Yahudi. Keutimbang awak kah nyan. Até kupeugah cok sipak MPU lam pageue keudeh, sipak nunu lam pageue keudeh, yue jak lét mai awak nu. Hana peureulée antek-antek nyan nyan di nanggroe Aceh. Hana peureulée WH di nanggroe Aceh. Hana peureulée Satpol PP di nanggroe Aceh. Yang hanya menghabiskan uang negara, menghabiskan uang rakyat. Hana guna syedara meutuah. Bubarkan, bubarkan, nu, bubarkan, mui. Nyan, mui ngon nu antek kafé. Dalang jih ideh jak meununtut iéleumé di Israel. Hana video lé bak kèe, dak meusan na video na peuleumah sigoe keutua mui, keutua nu, hai binatang keuh. Bèk watèe kupeurunoe gadôh kateurimong fatwa-fatwa dari Jawa dum, ipuwoe u Aceh binatang. Maka jih lahé poligami di nanggroe Aceh. Pat asal, pat usul, pajan Nabi na geupeubuet poligami. Ci peutunyok bak lôn. Lôn ureueng bangai. Ci peutunyok bak lôn, toh huköm inoe poligami. Meutoh sunnah Nabi, ikot sunnah Nabi ma neuh meunyoe bak pukoe ikot sunnah Nabi. Nyoe, meunyoe bak pukoe ikot sunnah Nabi. Peutimang laju poligami sabab Nabi na peuet boh, peuet boh inong geuh. Nyak saban lagèe Nabi ngon ureueng droeneuh hai lé pat. Ureueng droeneuh péng-péng ceumeucue dum, péng-péng demi péng bansa dum ka nyak meunikah. Poligami, hana ajaran poligami nyan ata kafé Syiah nyan di Iran ni keudeh. Di Iran ni keudeh cok ipuwoe keudeh u Jawa. Dari Jawa cok di apa Aceh, puwoe keudeh u Aceh. Nah, meutoh sunnah Nabi. Hana diduek teungku bak poligami nyan sunnah Nabi. Beuh, hana diduek. Meuneupuasa uroe Senin, uroe Hamèh,